Dzień dobry moi drodzy, przychodzę do Was z kolejnym filmikiem z serii horoskopy. I troszeczkę w innym kadrze przesunęłam się w bok, żebyście tutaj mogli widzieć karty. Zatem to już jest ostatni znak zodiaku, który będę tutaj Wam przedstawiała na lipiec i są to rybki. Oczyszczam karty, tutaj mam świecę. Zatem oczyszczam karty i już patrzymy, co też rybkom tutaj lipiec przyniesie. Na co ryby powinny zwrócić uwagę? Ryby, kwestie związane z każdą sferą życia. Ryby, lipiec. I teraz tak, pierwszy tydzień lipca się tutaj ukazuje. Drugi tydzień lipca. Trzeci tydzień lipca. I ostatni tydzień. Kochane rybki, dużo spraw związanych także z finansami. Ten miesiąc chyba jest tak naznaczony finansowo-zawodowo. I jeżeli chodzi o pierwszy tydzień tutaj lipca, mam pokazane, iż jest obawa, lęk przed jakąś stratą, czy też obawa przed tym, że będziecie musieli zacisnąć pasa. Ja powiem tak, że ten pierwszy tydzień faktycznie może tak się wibrować, że musicie zwrócić uwagę na to, na co wydajecie pieniądze. Ale już w drugim tygodniu mam pokazane bezpieczeństwo domowe przy finansach, żeby raczej w tych finansach tutaj patrzeć pozytywnie, że będziecie mimo tego trudnego okresu później wejdziecie na jakby wyższy level. Będzie to historia znacznie bardziej pozytywna niż na początku może się wydawać. Poprawienie jakości finansowej mi się pokazuje już od drugiego tygodnia lipca przy Was rybki. Tutaj karty raczej pokazują, aby zastanowić się przed romansem, bo to jest karta drzewka życia. Karta drzewka życia dla mnie to jest sygnał stop. To jest dla mnie informacja nie tędy droga. Często, gdy mam tą kartę właśnie w przełożeniu, zazwyczaj mówi mi ona o tym, że pytający albo zna odpowiedź, bądź nie jest gotowy. W każdym razie tu jest karta drzewka życia i karta kochanków. Zatrzymaj się przed romansem, uwolnij się od tego, bo to Ci przyniesie tylko rozczarowanie. Będziesz musiał długo czekać, cierpliwie czekać, aż ktoś Ci da szansę. Zatem jeśli macie ochotę poromansować, no ja wiem, wakacja, okres, który również tutaj jakby podbija te kwestie romansowania. Dla rybek w tym czasie nie jest to dobry okres romansowania na zasadzie takiej: jesteście z kimś, a jeszcze ktoś na doczepkę. To karty pokazują, że to nie jest dobre dla Was rozwiązanie, że to nie tędy droga, że więcej rozczarowań Wam to przyjdzie, aniżeli zysków. Mało tego, sprawa wyjdzie na jaw. Taka jest historia. Zatem, co jeszcze tutaj widzę? Panie, które pod koniec lipca, panie z podznaku ryb, będą szukały mężczyzny, z którym by mogły funkcjonować w partnerstwie. Pokazuje mi się, że takowy mężczyzna przez znaną Wam kobietę może zostać podszeptany. Zwróćcie uwagę na to, co on do Was mówi. Mężczyzna, który mówi wierszem, w życiu niekoniecznie jest taki fantastyczny. Także weźcie to pod uwagę, bo tu jest mag, a mag to jest mężczyzna, który wnosi w relację na początku to i w taki sposób, aby kobieta była oczarowana, ale on ją czaruje dosłownie, a później wychodzi szydło z worka. Zatem zwróćcie na to uwagę, ta kobieta, ja nie chcę powiedzieć, że Wam to robi specjalnie, może nie mieć świadomości, w każdym razie coś takiego się tu rysuje. Również, kochani, mam pokazane, że możecie inwestować w nieruchomość, w dom, w coś stałego. Tu jest inwestycja tutaj przy Was. Inwestycja, która może w jakiś tam sposób się przeciągnąć w czasie, bądź zostaniecie tutaj inną opcję, inną możliwość, coś takiego się tutaj
rysuje. Zadbajcie o stan emocjonalny, bo na dzień dobry jesteście w 9 mieczy. 9 mieczy mówi o tym, że Wasz stan emocjonalny nie będzie bądź nie jest właśnie w najlepszej kondycji. Uważajcie na zgubę, bo ja tutaj mam pokazane zgubę czegoś dla Was ważnego. Piątka denarów bardzo często mi mówi o zgubach czy zawieruszeniu czegoś z Waszej strony zależności. A co tutaj stoi obok, to jest coś, co jest dla Was ważne, bez czego nie możecie się obejść. Dosłownie tak. Mam wrażenie, że tu chodzi o jakieś kwestie związane z czymś drogim. Taka jest tu informacja. Żebyście nie zgubili kluczy od samochodu na przykład, tak? Albo kluczy od domu. Coś takiego coś z brelokiem w każdym razie mi się tutaj rysuje, że jak macie na torebce brelok, tak? To żebyście tej torebki gdzieś nie zostawili. Taka jest tutaj informacja. Portfel, jeśli macie coś dyndającego przy portfelu, czasem tak jest, żeby łatwiej się otwierało, to też zwróćcie uwagę na zguby. Pierwsze 2 tygodnie lipca, rybki, ostrożność, bądźcie czujne w tej kwestii. Jeżeli chodzi o kwestie zdrowotne tutaj, to co mnie się definiuje? Po pierwsze ten stan emocjonalny, możliwe jakieś lęki, żebyście w stany depresyjne tutaj już nie wchodzili. Nie izolujcie się od innych, bo możecie mieć też taką ochotę. Karty również pokazują w kwestiach zdrowotnych, że sprawy związane z układem moczowym, z nerkami są warte do regulacji. Wątroba mi się tutaj również zaznacza. Ta wątroba nie boli, moi drodzy. Zatem warto też sobie kontrolnie robić badania, markery wątrobowe i temu podobne sprawy. Zatem reasumując, finanse na początku mogą być niestabilne, później już idziecie w dobrym kierunku. Karty nie radzą romansów. Tutaj w kwestiach zdrowia emocje, wątroba, nerki, układ moczowy. Jeszcze temat może związków coś podpowiem. Osoby, które są w relacjach partnerskich, takich długofalowych, karty pokazują, że możecie ranić się. Ranić się z tytułu nierozumień finansowych. Być może ktoś właśnie poprzez ten sukces zawodowy, druga strona nie będzie potrafiła przejść do porządku dziennego. Czasem jest taka niefajna zazdrość wobec drugiej osoby. To jest raczej lękiem spowodowana, że ta osoba będzie na tyle zależna, że ja nie będę jej potrzebny, nie będę mu potrzebna na tej zasadzie. Coś takiego się tutaj może zadziać. Mam też pokazane, że to rozczarowanie się przy Was tutaj ukazuje i mam pokazane, że tu będzie potrzebny czas i konsekwencja na to, żeby dać sobie szansę i nie stracić ze sobą komunikacji, bo niepotrzebne to jest. I nie zwracajcie uwagi na plotki, bo to są plotki przy Was. To też nie tędy droga. Takie mam informacje dla Was. Finanse były, praca była, zdrówko było, relacje partnerskie tutaj też również zaznaczyłam. Nie romansujemy, bo to nie jest dobry czas. Kwestie stałych związków to też właśnie podniosłam temat. Osoby, które poszukują, to mi się przy paniach coś pokazuje, że ktoś kogoś tutaj podszepta i żebyście zwrócili uwagę na delikwenta, bo tutaj jest czaruś ukazany. Zatem ja Wam serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że taka forma właśnie z kartami Wam odpowiada, że macie już naocznie tutaj widok kart dosłownie, jak to wygląda. Tu postaram się Wam to dać. Z centralnego punktu się troszkę przesunę, że mogła szerzej to troszkę dać, żebyście mieli lepszy podgląd. Zatem ja Wam dziękuję serdecznie, zapraszam do subskrypcji, zapraszam do lajkowania, ściskam Was gorąco, powodzenia, do usłyszenia już jutro. Pa, pa!